Menemu duka, Wasista nimitanta menemu Laksmi, Wasista nimitanta pati kapangguh. Ulian bibih cainé, cai bisa nepukin madan seneng, pedih, saudara, dan kematian. Nah. Eh, cai nyén korang bungut dadi ucur. Wih, wayah. Adi mara-marané ngomong Darma Canda kalau né. Adi awaké galak. Lawan lo nah. Wasista nimitanta. No. Cai Wasista, awaké nimitanta. Eh, udah dadi abesik tuh. Dadi abesik tuh, cai. Eh, domongangen tuh. Domongangen. Bah. Men Wasista nimitanta tuh dadi abesik. Wasista nimitanta tuh dadi abesik. Bah. Bah. Omongangen kéto. Begitu omongangen, cai kurang ajar, cai. Eh, Wasista nimitanta mana masuka tuh dadi abesik. Lo dadi abesik. Cai Wasista. Nah, kéngkén bakal. Awaké nimitanta. Nah. Cai Wasista né nimitanta né, cai. Né, nemu. Mana nemu apa? Aqua gelas. Plak, datang dia mari. Oh, nek mangké demen. Oh, niki alumni, iwau ampun polih kopi, kopi. Kopi, kopi konén. Oh, tadi ningeh. Amaman, amaman, di ngoné. Makan, makan. Makan konén. Oh. Oh, bo mayah peturunan dari 188. Apa korang? Kopi, kopi. Kopi konén. Nasi. Nasi konén. Oh, iuran, iuran. Eh, kan? Sing, oh, kopi, bo maan. Kopi konén. Makan. Makan konén. Iuran dari 188, iuran, iuran. Nyén. Né. Eh, jauh né, ada kéné-kéné. Né anggota ilegal né. Eh, né malu nah. Nah. Lén beli ngomong kerasin bedik. Oh. Beli pas kisi-kisi gati ngomong. Oh, kita nggih, nggih, nggih. Kerasin. Nggih, mewali tiang. Om Swastiastu, rahajeng rauh, jero puniki alumni 88 nggih. Wah, kadén bongol awaké. Wah, ragat, weh. Wih. Adi kuok-kuok gati. Nah, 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 nah. Yang sedang-sedang saja. Oh, oh, yang sedang-sedang nggih. Nggih, nggih, mewali titiang Om Swastiastu. Bapak puniki alumni 88 nggih. Nah, itu kan cocok begini. Oh, nggih, nggih. Sedang melayu anggota. Oh, anggota puniki. Nah, dan malu. Apa korang ibu sana? Ah. Lagi. Wah, ini. Bapak ini alumni. Ya kan? Alumni. Eh. Ngalan bungut awaké buat, Bang. Ah. Ya kan bunyiné? Alumni. Dong cai konén kéngkén-kéngkén menagih medar. Nah, adi medar. Aduh. Eh, hah, hah? Awaké biar kéné-kéné potongané oraina menjenah. Nah, awaké nak alumni né. Oh, oh. Biar kéné-kéné potongan awaké taén masih dadi ketua KPU se-Bali. Wih, di se-Bali. Yén melacai dadi ketua KPU se-Bali, caloné kenyang lumrah. Aduh, kéné. Ngopi, ngopi. Ngopi. Makan, makan. Makan. Ah, makan. Jani. Jani. Oke deh. Oh, apa? Santai, coy. Ih, ané kéné ngopi mari ya. Aduh, ada masih alumni gitu masih. Ah, sing kéngkén. Nah, ada alumni mana? Kakak, aduh, aku kekebusan di sini, Kak. Main aku masih kebusan, eh. Entar dulu, aku masih ngalih-ngalihin sandalnya. Ini alumni ya, ini. Ini jelak dulu nih. Kakak. Ya. Ini. Weh, weh, sini, sini. Ah. Oh. Aduh. Wih, ini. Ada, ada senang, eh? Ayo, ayo. Sini, sini. Aduh. Aduh. Nah, siniin sedikit, Pak. Nah. Entar dulu. Ah. Batisku hampir kelubaran ini, tuh. Ya, ini supaya asam uratnya hilang ini. Aduh, aku lupa bawa sandal. Aku takut nanti batisnya kebus. Ih. Aduh, nah. Aduh. Ngalesan kan sudah lepet munyinya ini. Eh, ini paling sing nih, tolong nih. Nyén. Sekretaris pribadi nih, Dek Setiawan nih. Eh, bukan. Man. Bukan. Bukan. Bukan, ini tahu. Apanya? Itu saudaranya itu, itu yang kuning-kuning masih ibu itu. Bu, don, muak, don, nenek. Nyén dong. Itu bu dagang raune di Pulau Komodo. Eh, jangan aja digituin, aku nak juara. Ay. Aku orang murid kesayangannya juga. Nyén. Nyén. Pak Sute. Cek Pak Sute. Ané cek pada Pak Sute. Itu yang udah pensiun itu. Ané cek pada Pak Sute. Itu loh yang nelik di sana. Cak. Nyai, alpaka guru, Nyai, alpaka, Nyai. Yang ngoyong di sana, Oh, iya, yang ngoyong di sana. Aku tak asih sama kebus tau. Iya, asih awak. Asih kebus, Nyai. Ketawa gati, Nyai. Nah, di sini dak kebus ini. Ah. Mai, bagian laku, Mai. Di bawah boleh. Boleh. Boleh, nanti ndak dimarahin nanti. Nah. Ini bungut Nyai ini dimarahin. Iya, ini kena-kena gurune dong, nawi ngajarin ini kene-kene malu anu. Dawake nglamburan kene ketulukan di palone, palone. Dawake nglamburan kene kemem di pesisi, Bu. Aku baru nyampe di sini. Iya, ini Belitang limanya ini. Aku baru nyampe di sini ya. Wih, tadi dah inguh kali kenehnya dah. Tadi inguh, Nyai. Wih, Nyai udah ngajarin bahasa Indonesia gurune ya. Aduh. Baru ketemu sama anggota Densus 88-nya kan. Oh. Ya, itu ada satu orang yang nguber-nguber aku dong. Ada nang nguber-nguber. Iya. Nyai uber. Iya. Nah, limanya ini udah ngoyongong nih. Eh, Nyai uber. Iya. Kan anggotane alumni 88. Iya. Wih, kuangan gae nanti nek nguber tuh. Ceng, nguber ulian ngelautang, Nyai, sing. Bukan. Kengken. Itu nggak namanya. Oh, iya, ada nguber, Nyai. Ya, oyongan sampun awake uwek ini. Aduh. Oh, sing ngene. Oh, ya, uber, Nyai. Iya, aku uber dikelilingin sama lapangan, aku dikejar-kejar, tau. Bener, Nyai, nguber. Ih, lonto adanya. Siapa yang nguber? Ih, ternyata dia duda, tau. Weh, Nyai duda. Orang-orangnya Nyai duda. Siapa itu? Lonto namanya. Wih, lonto amos masnya. Weh. Ih, padahal aku sudah punya ini tuh. Oh, aduh, Bang. Pak. Aku kan tadi terlambat datang. Ya, aku di lampu merahnya itu macet, lampunya terus aja merah. Oh, betul. Ya, aku kan nggak berani lewat ya, soalnya nanti kalau aku ditabrak sama motornya nanti aku sakit. Ih, bungut Nyai nih. Si, kalau kamu ditabrak sama truknya, sing ya sakit. Emang kenapa? Langsung gepeng, Nyai. Iya, Bi, aku takut akhirnya aku digandeng ke sini. Hah? Nah. Ada nyebut, Nyai? Iya. Nyebut, Nyai? Iya. Iya, oyongan ini limanya. Ini, Nyai nyebut. Iya. Nyai nyebut. Pak Putu Merta. Pak Putu Merta, nyen. Itu loh yang agak nyablar itu. Oh, itu bukan nyablar itu. Kenapa? Dia ngelaleng itu. Apa bareng laleng? Ngelalengar. Eh, sangkal kita tawang. Eh, tong lo nya nih. Sangkal ngelaleng tawang. Ya kan? Ulian tanggung jawab untuk mengejar kualitas daripada kualitas, Semarang. Kanti kita bana sirahne. Oh. Pancen tahun 2000 kuwi kan pensiun. Bisa sing metendas bisa. Jangan begitu sama guruku. Oh, iya, baca, Bu. Iya, aku udah digandeng. Ya, bungutnya ini, tomploknya ini. Dong, nyen ngandeng. Itu udah Pak Putu Merta. Kayak kenapa, Nyai? Ya, aku kan udah nggak mau, Pak Putu jangan nggak enak sama murid-muridnya. Eh, aja, Bang, kayaknya punya aja. Ini nggak apa-apa, orang deket sini delodnya gitu katanya. Bang, punya gurunya sing bisa bahasa Indonesia. Aduh, Bang, orang utaranya delodnya. Ya, aku kan megandeng dah sama Pak Putu. Ya. Benar, Nyai, megandeng dong, megandeng. Kalau sampun awaknya oyongan nih. Aku kan megandeng sama Pak Putu Merta ya. Pakai motor itu. Iya. Oh. Wih, baru tak lihat sinyal HP-nya langsung penuh tau. Wih, aduh, Deda. Pak, men dia bawa parabola. Eh, bukan parabola itu. Kenapa? Itu payuk penyukutan itu. Eh, jangan digituin guruku. Oh, nggak boleh. Nggak boleh. Oh. Oh, biarpun begitu ya. Karena Nyai terus deh, nah, cantin nggak boleh. Nggak boleh. Dok, gandengnya, Nyai. Aku kan digandeng ya. Men kengken. Ih, aku, ya, aku bener dah di motornya kan. Nih, motornya nyen? Motornya Pak Putu. Men begitu? Iya, aku. Ah, oke, lakar keles jalire lakar ini. Men betul? Ih, kalau misalnya ke Semantiara itu kan ngelodangan ya. Oh, ngelodang. Tapi Pak Putu lain tau. Men iya, Nyai. Aku diajak nganginang. Diajak apa, Nyai? Pantai Kerobokan. Nah. Pantai Kerobokan? Iya. Nyen ngajak? Pak Putu. Pak Putu nyen? Marta. Men begitu? Ya, aku kan udah pulang. Eh, ini mau ke mana ini, Pak Mertek? Lagi gue. Mertat, mertat, ya, Pak Mertek. Iya, nanti ngalan datang alumninya, aku ndak juari, dah gitu. Indah. Men terus? Indah apa-apa, kita ke pantai dulu sebentar. Gitu kan. Oh, Nyai, Pak Mertek nak demen mancing ya. Wah, sajaan, sajaan. Oh, Nyai bisa ngono umpan kaki ya gitu. Wes. Sing kéto. Iya. Pak Putu jani nak liu ada penculik-penculikan ditu kan. Ditu di Kabupaten Kerobokan. Nyai karang ada petakut ditu, Nyai. Pang sing kemu. Eh, kemarin malam tahu. Kéngkén? Aku ditelepon. Oh, siapa, siapa? Itu dah Pak Putu Merta. Telepon jam gedé tuh. Jam 12 malam. Wih, kéngkén? Iya, aku kan lagi bangun ya. Ya. Aku makita ngencah anyang-anyang. Bah, buat nyanyi. Ih, baru tak lihat HP-nya Mimi, Beli. Kéngkén? Ada 12 panggilan tak terkira tahu. Tak terjawab, tak terkira. Tak terjawab, Nyai. Tak terkira. Oh, tak terjawab. Ya itu dah baru tak buka nih, ternyata Pak Putu Merta nelpon. Wih. Wih, aku ingoh kali dah kenehnya dah. Ih, ingoh kali dah kenehnya. Iya, ngapain ini Pak Putu nelpon peteng-peteng? Ah, terus? Habis itu tak lihat ada SMS. Kéngkén? Yuk, kok ndak diangkat sih? Nyén madan Ayu? Yang. Ayu nyén? Ayu Ting Ting ada dia. Ini. Mau kebalas jak yang. Ndak ada pulsa Pak Putu dah gitu. Terus? Habis itu lagi ada SMS. Kéngkén? Pulsa masuk 25.000 dah. Wih, di goroh hati loh. Iya. Wih, habis itu ditelepon lagi. Wih, aku ndak enak soalnya udah dibeliin pulsa dah. Angkat lagi yang ndak enak. Iya, tak angkat dah sama aku. Om Swastiastu, Pak Putu, selamat malam, dah gituin kan. Diginiin aku, Ayu udah bobok ya. Ini romantis ini. Iya, Pak Putu udah bobok setengah mateng. Hah? Aduh, setengah mateng gitu, Nyai? Men udah pules bin bangun kan setengah mateng boboké. Oh, iya. Terus ditanyain lagi, Ayu udah maem, digituin. Belum, belum, tapi udah dapat maem nasi jinggo enam bungkus. Ih, aduh, ambes gati nih. Ya, baru ngomong segitu, blek, mati HP-nya Pak Putu. Oh, berarti pulsanya telah. Oh, sinyalnya itu. Apa baterainya lemah? Aku ndak tahu, tapi habis itu di-SMS lagi sama Pak Putu. Kéngkén SMS-nya? Maaf Yuk ya, istriku bangun. Ragat. Aduh. Kéngkén sejatiné, kéngkén sejatiné adi bisa teleponnya, Nyai? Oh, yang nak orahin mai hariné jani. Oh. Ulian lupa dia sorenya ngorahin. Oh, iya. Makanya peteng dia nelpon begitu. Oh, gitu. Iya. Oh. Eh, aku tadi baru nyampe di sini kan denger itu kepala sekolahnya nyanyi ya. Nah. Oke, kan. Wih, aduh, serak-serak merdu dan yang ngisengin sekali nyanyi. Oh. Weh, apa itu madan serak-serak basah, ya, Nyai serak-serak ngedegin, Nyai. Jangan kayak gitu, orang aku punya juga nyanyian. Oh, no, bener, kéngkén, kéngkén? Iya. Kéngkén, kéngkén? Aku punya juga nyanyian. Nah, dong, magending, Nyai. Eh, kamu magending. Ya. Awaké ngebuk drum. Hah? Aduh, dong, ngebuk drum. Eh, wah, kelek, kelek. Drum. Nyan lung nyanan panggung nih, nyan. Kéngkén, kéngkén gendingané? Nyanyi ya. Nah, nah. Buat gini nih. Buat siapa? Buat para guru ya. Ah, ya. Utamanya yang sudah pensiun dan purna bakti ya. Oh. Ical punya paling. Kenapa? Antara guruné ané purna bakti ajak ané alumniné. Oh, ada patut tuané. Patut tuané. Jangan aja digituin. Orang guru-guru itu awet muda tau. Iya. Ya. Eh, nang-nanginan dak guruné. Siapa? Tuané kumisnya jempi itu. Nah. Ih, oh, yang tengah-tengah itu. Tapi kalau udah kumisnya itu yang ngosot tak bisa ngedep itu tuh. Ngosot apa, Nyai? Ngosot pengorengan. Ngosot pengorengan. Ada magending, magending. Menyanyi ya. Lagu anak-anak. Nah, kéngkén bukan. Spesialis buat guru-guru yang ada udah spesialis, Nyai. Eh, spesialis yang dokter, Nyai, itu. Apa namanya? Spesial. Oh ya, khusus itu. Aduh. Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Hanya memberi, tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia, bagai Pak Putu menyayangi diriku. Jadi sayang aku pidan. Oh, sayang aku, Mas, asal pemelali cuma yangé sinyal TV-né onyang nangkep. Men, kéngkén maksud gendingan itu? Tawang artinya begitu. Kéngkén, kéngkén? Ini spesialis buat guru-guru ya. Ah, iya. Guru-guru itu memberikan pendidikan, pengajaran kepada siswanya. Dengan tulus ikhlas. Dengan tulus ikhlas seperti sinar matahari, tetapi dia tidak pernah berharap apa pun yang diberikan kepada siswa-siswanya. Tetapi alumni lah yang mempunyai gagasan, iya, datang kembali ke sekolah ini karena ingat kepada leluhurnya, ingat kepada sang guru-sang guru yang telah mengajar. Benar. Iya. Guru-guru tidak meminta apa-apa. Tidak pernah minta apa. Hanya meminta kepada seluruh, apa namanya, siswa-siswa agar menjaga nama alma mater. Alma mater itu. Iya. Cakal ada istilah perlu iraga mengenal ilmu pengetahuan harus nura na mitra mangliwane waraguna maruhur. Artinya? Tidak ada sahabat yang lebih baik selain bersahabat dengan ilmu pengetahuan. Iya. Oh, harus iraga belajar tuh. Oh. Begitu dah. Oh, jadi begitu dah, kéngkén. Aduh, aduh. Apa nih? Ngredeg HP-nya no. Ini ngredeg HP. Wih, batas. Nyai di kalang kan alumni-alumni gedé-gedé tasnya, Nyai. Orang aku tas ngirit ini. Tahu nggak yang beliin ini? Ini yang tas. Pak Putu Merta ini yang beliin. Dija beliang tuh? Ini gaji ke-13-nya ini no. Ini? Iya. Dija beliang? Ini tasnya nggak ada di toko ini. Men dija ada? Di loak. Ada tahu ah, kalau ini. Ini tas kulit ini tuh. Kulit apa ini? Kulit buaya. Sama ada sama Pak Putu. Eh, bukan ini yang bunyi. Tolong abang dulu ya. Aku dengar apa ini? Itu Pak Putu juga yang beliin. Gua bayar. Ini gaji ke-14-nya nah. THR nih. THR-nya. Nah. Aduh. Eh, bukan ini yang bunyi no. Iya, ada yang kan konter nih. Tolong abang ya. Eh, bukan ini yang bunyi no. Oh. Itu I Lonto yang meliang. Iya. Udah dibayar ini? Belum. Ada gitu? Masih nganggur. Ya, kucitnya belum payu. Ini berarti pengusaha kucit nih. Iya. Aduh. Oh, ini yang bunyi. Wih. Oh, bukan tablet ini. Men apa? Kapsul. Bukan kapsul. Men? Puyer bintang tujuh ini. Tak angkat dulu ya. Iya, iya. Aduh. Nah. Ada kéngkén dong. On off-nya ngingsut di gentengnya. Kéngkén masih di sini. Orang HP Siti geser ini. Ih. Tak jemak dulu ya. Ah, jangan jemak. Nanti ndak bisa dimatian nanti no. Kalau ndak bisa dimatikan, pantigang aja mati dah. Aduh, aduh. Tak jemak dulu. Ya. Set. Aduh. Ini. Hai. Hai. Om Swastiastu. Iya, selamat siang. Ini nomor baru nih. Ah, Bapak ini ya? Bapaknya nih. Ih, Bapak. Ih, ini dong ngomong nyai nih. Yang di Seman Tiara ini, Pak. Nyasut Seman Tiara ke Seman Belelenge gitu. Ngencang Seman Belelenge, Nyai. Mereh, Nyai. Bagusannya Kaja Kliwon, Nyai. Bapak, ini ada alumni ini patamatan tahun 88 tawang, Bapak. Ih. Oh, bajuné memeteng cara kedis goak. Oh, oh, Pak. Eh, nyanan mulihnya atuin, Pak, ya. Iya, aku takut makebusan. Ih, Nyai ini. Iya. Tuh, ngalasan dia sudah lepet. Iya. Iya, aku kan masih belajar dulu, Pak, hari Sabtu orang penuh jadwalnya. Iya, orang ada pelajaran tambahan tentang begini, Pak, PPK namanya, Pak. Ya, kelas kuda deh, Nyai ini. Apa udah bilangnya ya di PPK kayak gitu deh? PPK itu program penguatan karakter namanya. Oh, gitu. Iya. Iya, SMA 3 ini orang sekolah percontohan tahu. Oh, percontohan. Iya, siswa-siswanya menjadi harus yang terbaik, menjadi umat Hindu. Oh. Iya, ya, berbusana yang baik. Benar. Iya. Bapak di mana ini nelik? Weh! Kok ngajak Bapak kasar gati, Nyai? Nyai bareng berkarakter, berkarakter nelik. Maaf, Pak, Bapak di mana ini ngoyong? Iya, nanti ngejemput ya, Pak, ya. Ini. Iya, di lampu merahnya aja nanti ya. Aduh, oyong nggak sedang ngetelun perempatan saya ngurung-ngurung nih. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Udah dapat maem di sini. Ih. Iya, piringnya aja berat sekali, Pak. Iya, iya, dah. Ih. Iya, di situ jauh aja, Bapak. Oh, iya, so di mana bapaknya ya rabies. Udah, Pak, ya. Udah kebus sekali di sini, no. Iya, ya. Om Dewa Suksema. Eh, ada Dewa Suksema nih. Nah, iya. Ada mantep. Ada panitia teka ini. Wih, uliang, uliang apa? Uliang apa nih, uliang? Uliang B, Nyai, uyut gati, Nyai, dini. Balikin HP-nya. Uliang apa nih? Tuh, apa ini uliang tuh? Nah, apa nih, Bang? Aduh. Weh, apa nawakin tuh? Nyala apa nih tuh? Orain ané lénan tuh, Pak. Nyala HP-né tuh? Awakin lah. Apa mereknya tuh nih? Samsung. Menjadi? Sungsang. Eh, orang dia mau pingsan HP di sini. Yuk, aja. Eh, uwung sajaan nih, Nyai. Eh, lepang. oké suba. Nanti Pak Lonto suruh masih dia. Iya, duda kaya. Eh, tahu. Jani kéné Ayu, ajepan Ayu kéngkén né. Ah, kéné né Beli. Né ada arahan uli panitia. Setelah né ada simbolis penyerahan ATK. Oh, iya, iya, iya. Oh. Apa madan ATK? ATK, oh. Alat tulis. Oh, alat tulis. Oh, alat tulis. Sarana prasarana. Sarana prasarana. Oh, begitu. Ya, tadi juga sudah diberiin media LCD dan layarnya, ya. Nah, tuh. Bentuk program kepedulian dari alumni 88 untuk SMA Negeri 3 Singaraja. Uling dija tekané né, kan. Uling dija tekané? Né sangkal ada konsep sastra. Sekarang Densus 88 sastra ini dipakai. Yén iraga ngelah pipis 100 persen, sadana rikasi daning darma, 25 persen kita pakai yang namanya mayadnya. Cara jani contohnya nih. Oh, sadana rikasi daning kama, ané 50 persen, anggon iraga masuka duka. Sadana rikasi daning arta, ané buin 25 persen, untuk apa? Mengembalikan uang itu, biar bisa kembali uang itu yang namanya 100 persen. Oh, gitu. Nah, ini ada acara simbolis, oh, yang diberikan kepada dari panitia, oh, simbolis ATK-nya. Dari apa namanya, alumni 88 kepada Ya. Ini dalam sejarah. Oh, dalam sejarah. Satu-satunya kamera tekepin tapak meja. Sing dia kamerane pun. Iya. Kameramené baluan pun. Pak, jangan di sana, Pak. Mau kebusan aja. Caplin. Oh, Caplin. Mana Caplin? Caplin. Pak Caplin untuk Caplin. Ya, kita saksikan Caplin. Gablang. Charlie Chaplin. Mana Caplin nih? Hah? Ananta. Ananta. Ah, Ananta. Iya. Ananta. Ananta. Ananta, Caplin mana? Dilek-lekan kita, wih. Ananta Caplin. Adi pocol kati malam beler kati jadi takut kan udah. Nah, wih. Nah. Jadi kepada alumni juga sing kita beliau. Nah, kepada siapa ini, Pak? Ada Kepala sekolah. Yang terhormat Ibu Kepala Sekolah. Sebagai simbolis. Iya, untuk ATK. Karena coba di toko lenan. Aduh, aku nak juari sama Bu Serin. Adi kéto. Sing juari nih. Sama cantik. Kembar siam nih. Iya. Dia siam oli, aku ya anget. Ya, silakan. Ya, silakan. Bapaknya menyerahkan ya. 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 Dari alumni 88 kepada alumni 88. Tiara. Luar biasa, wih. Berupa alat tulis. Wih, Jepang dari alumni 88 kepada Bondres, kan? Apa, Bang? Hah? Apa, Bang? Asbak. Ada lagi? Luar biasa. Ada lagi? Sip, sudah. Sip, sudah. Ya, luar biasa. Nah, jadi terpenting, nah, apa yang disyaratkan oleh Santi Parwa, bahwa dharma datangnya dari kata dharana yang artinya mengatur, dengan dharma semua makhluk hidup diatur. Artinya apa? Kita semua ini sivitas semantiara diatur oleh swadharma masing-masing. Nah. Seorang guru diatur oleh swadharmanya dia sebagai seorang guru. Siswa diatur juga oleh swadharma sebagai siswa. Pegawai diatur oleh swadharma sebagai pegawai. Maka dari itu, dengan menjalankan swadharma masing-masing, apa yang menjadi tujuan semantiara pasti akan tercapai. Alma mater. Jayalah Semantiara, majulah Semantiara, berprestasilah Semantiara. Win besik beli, win besik kepada alumni 88. Ya. Kita sudah memberikan kepada SMA Negeri 3 Singaraja. Ah, benar. Mari juga kita berbagi kepada teman-teman sealumni 88 yang masih belum mencukupi. Ah, benar. Harus intern dan ekstern itu gitu. Ah, kan alhamdulillah nggih. Oke, kedumun titiang saking Sanggar Seni Nonong Kling, sekirang-kirang atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura. Om Santi, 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 Santi. Om.